sinis suvem, es krieva kreen, musta es molut etinka. Ert þú eigandilega þessu húsnæði? Ég hef ekki til því að tala. Og hvað er þið búin að búa hérna lengi? Í 2 ár. 2 ár? Já. Ég var að hugsa hvort að þið viljið koma og leiga hjá mér þangað til að þið finna ykkur eitthvað annað. Skál. Og velkomnar í húsið mitt. Það eru ekki allir tilbúin til að hjálpa þessu fólki. Ekki þetta þessu fólki. Ég skal líta eftir henni og þarf að fara að vinna. Er það viss? Já, ekkert mál. Ég er hvort sem er hérna heima. Veistu kennitöluna þína? Ég vil ekki að þú fara með hana út nema að tala með mér fyrst. Ertu reið? Nei, nei, ég er ekkert reið. Ef við fáum ábendingu ólöglega innflytjendur þá skoðum það. Ert þú með ábendingu? Ha, neini. Hei. Var önnur eitthvað með nætugest í nótt? Já, ég. Ég vil ekki hafa ókunnugt fólk í húsinu mínu á næturnar.